Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ti buok ni Tina. Kabisado dagiti kalugaranda ni Tina ubing tanay dumduma ti kinaturad na. Kadakwada a babae nga agkakalugaran. Naidumduma ni Tina. Gapo tapagaayat na dagiti ulag. Kat kabailan na pay nga iggaman dagitoy. Kanayon abagbagaan dagiti naganak na ni Tina, taammuda a delikado ti ar-aramiden na, nga agigam iti karasaan. Ngam saan latta a maikat ni Tina, ti agbalin, anasidag, kadagiti ulag. Iti maysa nga aldaw, kat... Ala, kaslakit din makiay-ayam ka kanya ka. Tina, anya ayat eh. Ay na anak ko! Apay nga nga damanin igam mo nga ulag. Di ka danag, nanang. Di nakadangran daytoy. Nasingpet daytoy. Anak ko, pang-asim. Iyadayom day taulag. Mabutangag. O sige, mabit lang arod. Taypan kun iti adayo daytoy nga ulag. Jak mamet mo. Nagadumot adingwan wano ayop ti mabalin na nga aramida na tarakan. Ngam apay nga ulag pay lang mo tinapili ti anak ta. Mas daawak nga rod desto. Kabutang pa yan dagiti katauban na ti anak ta. Danda ni awanen ti makisiningad kan kuhan na katauban na. Takasano, kat pasigmat nga ulag ti umas asidag kan kuhan na. Ay, bakit? Makapadaan naglakay. Ang mga noan niya akit di ti mapasamag. Mabutbutangag. Ala, bayam. Kasaritak to ni Tina. Bareng numabaw ko iti kasday nga ramid na. Napalalo, tibutang dagiti dadakkel mo kanyak. Kan kadagiti kas kanyak. Tina. Saan da ngamin nga amo ana iduma ka nga ulag? Tamakasao ka. Si kalaang timakam mo iti dayta. Si kalaang timakaawat kanyak, Tina. Saan dagiti dadakkel mo? Wano asino man. Ngam, apay ka di amakasao ka, Venusa? Gapo, tasyak ti inkantada dagiti ulag. Addapan nakabalin ko. Kastagayam. Ngam, talaga ka di asaan adangran dagiti ulag akas kan ka dagiti dadakkel ko? Kan dagiti umasidag kanyak ngam ammo? Saan? Pabilbilinak ida. Agyaman nakarod no kasta, Venusa. Awan ti anyaman na, Tina. Kat agyaman nakmat. Tasaan ka anaranggas kadagiti ulag akas kanyak. Saan nakas kadagiti daduma at tao. Apat patayan da kami. Talaga akursunadak ni Tina, Cardo. Anya kamutin lang do. Nagadwa babay dito yung lugar tayo. Ngam day jay paimit aware do ti kursunada. Anya aware do ti bagbagam? Na. Apay, di mo amo arena dagiti ulag day jay atina. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ket no kabaalan na atiliwan dagiti ulag wanoy ayaman. Ket saan da atok kawan. Anya? Day tati agpaiso. Kabutang minto pay nga sit ganda jay atina. Ay, nakabutbutang nga ta. Jakla kabutang dayja atina, pare. Talaga akursunada. Anak ko, anyaya ti mapaspasamakan ka. Apay nga adda na idumduma akabaalam. No may papan iti kabaelak nga agigam iti ulag ti dakdakamatan nyo. Jakmat masungbatan dayta, tatang. Ay, Tina anak ko. Ngam di kagdanag, tatang. Tanasisimpot dagiti gagayem ko nga ulag. Uray pay. Ulig latta dagijay anak ko. Ang mga nukalat at ukawan na ka. Kat maisagmak ka pay. Saan, tatang?
Patsanak ko ma. Saan ka may sagmak? Kan oray da kayo. Oray dagiti makamam mo kanyak. Nasisingpet ngamin dagiti gagayem ko nga ulag. Naimbag nga oras yo, nana. Ha? Ni, sino ka, Barok? Siyak ni Lando, nana. Gayem ko ni Tina nga anak yo. Kasta ka di. Ay na, italaang nga adda tinaamamok agayam di anak ko. Katno kabutang dagiti kalugaran mi nga asit ganti anak ko. Gaputa sa bali nga min dagiti gagayam na. Sa anak amabotang ka ni Tina, nana. Ay na, nagsaya atin no kasta. Maragsa ka nakmait, takayat nakagayam ti anak yo, nana. Kidawag kumakan ka, Venusa. Ano mabalin? Saan kayon amasansan nga agpakita kan umasidag kanya? Apay, Tina. Di na kamin kayat agayam. Saan nga iti kasta? Aggagayam tayo lata. Liklikan nyo kumanti umasidag kanya. No adda sa bali ang makakita. Maawatan ka, Tina. Sapay la kuma, tasan ngagsakit tinagam mo, Venusa. Apay kumamat ngay. Agyaman nak ha? Makaamukan ka dagiti daduma pay nga ulag agagayam ko. Sikan ti mangibaga kadakwada. Wan, Tina. Di ka agdangan. Asino di kasarsarita ti anak ta lalaki di tarubayan? Nilando, gayam na. Ne, itaman pa'y nga damang sarungkar kan ko na agayam na dito'y balay. Wala kay. Ngamin, normalan ti biyag ni Tina. Ah, anya ti kayat masawan? Di mo ka di madlaw. Awanan ti makit kita tanga ulag iti arubayan. Saan akas iti sigod adanda ni minuminuto nga daulag nga umas asidag kan kwa na. Hagpaiswan niya. Iso ang maragrag sa kanaklakay. Tagbalbalinan anormal ti panagbiag ti anak ta. Ay, uray sakmat abakag. Maragsakan ak iti dayta. Bilibak kun ka Lando ah. Nasingid ka ni Tina. Kandag iti dadakkel na. Kunak tumit ngamin gin ka. Siyak, paiti ko na. Ha? Iti mabait. Gunudek to ni Tina. Anya? Wen, kalpasan na. Umadayaw akon. Pumanaw akon dito'y alugar. Kunak mo kurso na, Adam. Apaya di mo asawaan. Ti ko na kurso na daklaan. Jak imbaga nga asawaan. Desto, agring ka. Desto. Abay, abakan. Sino ka? Anya Kasla, ada na nga ko. Kukuha kang Tina. Lando, ayop ka! Anya di! Ikagikis. Awanan ti maramidam. Di ka... Anya ti mabasbasamakin ka! Apay nagbaling nga ulag na kiti buhok mo! Tukawan ako! Aglablabuta bunti bibig ni Lando na idasay iti datar. Madlaw akas lang na sa bidungan. Dananang katatan, mabaw na kiti ayan na. Ayop gayam day jay Alando. Managdakdakas mat gayam. Nana, Naimbaglakit din ta sana nagbaligyan ng ramaskan ka anak ko. adda nakaskas daaw ang napasamak, nanang. Inarayat na kadagiti ulag. Saan ka di? Pudno dayta, nanang. Ngam saan adagiti gagangay nga ulag ang makitkita yung nga umasasidag kanyak tinangtok ka o kankwana. Anya ti kayat mo asawan anak ko. Nangag ko, nanang. Insawang na ang nagbalin nga ulag dagiti buok ko. Anya? Dayta ti agpayso. Uray anya ditan tinapasamak anak ko. Tinapatagkat saan ang nagbaligi ti awanan bain. Aramit ko day jay, Tina. Sapay ko ma, tadinak kagura. Apay ko maakagura ka, Venusa.
Kat no saan aga po iti naramid mo. Nalabit ana isagmakak kuman iti dayjay alando. Amok nga do ti mabutang kan ka. Nang runa, no makita da nga agbalin nga ulag dagiti buok mo. Ngam dakkel ti may tulong mo kadagiti agkasapulan. Impayan ka iti kasta kita ti kabalan. Tasika ti tumulong kadagiti may dadanas. Venusa? Tunggal at dagpagad ka nagkasapulan iti tulong. Agbalin nga ulag dagiti buok mo. Kat may kan ka, iti na itumduma akinapigsa, tapno makatulong ka. Mayat ka kade. Mayatak, Venusa. Saan abalin akabutang dak no makita dak? Tinapatag kat makatulong ak. Agyaman ak, Tina. Babaen man laeng kan ka. May danon kadagiti mortal. Asaan arumbang akabutang dagiti ulag. Tauray kastoy kami laeng. Makatulong kami mat. Awagan da kanto iti Valentina. Kat namnamaeg ti karim. Atulongam dagiti agkasapulan iti tulong. Imanugot ni Tina iti kondisyon ti gayem na nga uleg ubing tapno makatulong. Manipod nga rod idin, tunggal adda ti maidadanas, wano agkasapulan iti tulong kontra kadagiti managdakdakas. Agparangmet ni Valentina nga ibagbaga ti kaadwan nga isu ti reyna dagiti uleg gapo tapasig nga uleg ti buok na. Bueno ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasayaat nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.